Oh, Cik, cik. cik, Sekam menikah saya hanya Mbak Abah Sahi. tak tahu kian kok bro. Bah, pola nikah. Saya kucang pote nih ya. Pada tak tahu kok cik sekam. Aduh, asal sering dinak saya tiga apa tak tahu. Kok tahun kedulatif karo. Kok kakak dulate. Iya. Matur bulan dekat Abah Sahi. Sekam bro, sekam. Ada juga. Aja dua. Dan siapa kan ke? Dan reng guru kau tanya. Tahu gitu. Anak ben mantona nikah besaki. Mon seka dua ongku serasi. Nikahlah esabung masohatra putra sejati. Mak tahu kan bro. Coreng anu kak lebah tombung ngenakan rodanya. Tahu deh. Bapak benih putra sejati tak bisa kak. Betul tahu kakek Kak Basahin jadi. Abah tahu, alhamdulillah. Oh, gitu. Sadanya kalau melangkar, kalau mampir guru abah. Ki buru. Iya. Jak mak kerja pok gelu kakek. Lepas halenteng emang Roma ada. Tore abes mantan lagena. Banyak sing ngabas lah kak, ada ngabas kabeh. Patot ben gagak cek serasina. Lacuh pas misem mantan binina. Amarga bunga dalam Athena. Ya iya kak, upas tak bunga atau panik ngak ria, wadah remah. Ya. Mantan bini jini jimi sama lolo kira. Iya kayak hat-hat. Oh, ada kira. Raja lagi dah tak apa le. Mantan seka dua nikah ampun apalon. Oh iya borong mencari kelacir benih mantan kedua bro. Bau nikah ampun pada roon. Pas tanya Aki merek apa minyan kata kagak adit. Tengah tanian aja cermas seton. Sengabes banika pelekalaban orang kampung. Kampung kayak gitu. Iya. Belah tetangga polong kabeh kak. Nek habis nadin belah dia. Kocak nih ya. Iya. Apa jadi kejadian dulatem mencari senadin? Oh jadi ya. Iya dah. Duh senengah dadi mantan anyar. Ya iya kak pakai bahasa ahi nambah seneng mantananya. Bila pon malam masuk ke kamar. Duh senengah dadi mantan anyar. Mayo terus. Cendi ki kelopai Iki bro. kelopen bo. Iya. Pada orang bapak kelopen hari ya. Duh senengah dadi mantan anyar. Bila pon malam masuk ke kamar. Pas nganceng labeng mate entemar.
mantan selake langsung akar. Oh, saya nggak coba akar aja toro hari ini le. Tahu nih muka kakak imam nambah akar. Mau nyar lakar deh iya ganas. Oh ganas. Iya. Boleh aja mau birayam. Sampang Makassar. Oh sampang Makassar. Tore abas nikah mantan binina. Arab mantan bini bro. Kalam bina nikah bernapote. Seneng aku mantan lakena. Tang bini ratin sengkota abini yang boleh. Ya wes kudu bro. Ya. Pola negeri ngiring aja. Ngiring aja. Ada apa jangka? Tak tahu jauh. Bola briga. Kesampang bro. Imun dina Makassar. Allahumma sholli ala Muhammad. Talangkong dagel pelana mantan sedua ben pelana abasahi. Bola berdasarkan penghormatan tuli masuk katanya. Aduh cek bungana ngabes anak ben mantona orek tua dua na tu cek bungana Apolog sateja tepelena ben kancana teroga besetika mantan dua gula masa nada kacong mantan lakena sengamon la apolog jaga binina gula masa nada keping mantan binina maca barat kita akui dalam lakena ada ke dalam rumah tanggana kenoro bina pada noto pekorana dalam rumah tangga tak luput dari ujian pada masa penanti atau penonton kita doakan bersama
Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, salawatullah alaika, Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fatafat minhul munur,
لهون نكبر رأينا قد يا وجه السرور سلام عليك يا الرسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك لوات الله عليك صلوات الله عليك